Dyna ni, popeth yn barod. Oh, dyna ramantus. Oh, Sali Mali! Sali Mali! Dwi fan hyn, Jack! Oh, Sali Mali! Sali Mali! Beth ar y ddaear mawr sy'n bod, Jack bach? Sbia beth dwi wedi cael heddiw, Sali Mali, sbia! O, stedda lawr, Jack bach, wir. Jack. Na, Jack, na. Na welliant. Reit te, wyt ti'n teimlo'n well nawr? O, yndw. O, nac dw! O, yndw, chydig bach. Ond sbia, Sali Mali, sbia! O, beth sydd 'da ti? O! Aha! Carden Santes Dwynwen. Wel, wel, Jack y joke. Carden Hancas Dwynwen? Carden Santes Dwynwen, Jack. Ia, ia, hynny hefyd. Ond be ydi o? Wel, carden, Jack. Ia, ia, dwi'n gwybod hynny. Ond gen pwy mae o? Ond does dim enw arno fo'n unlla, dwi 'di sbio a sbio. O, be sy, Sali Mali? Dim byd, Jack. Wel, lle ma'r enw ta? Does dim enw i fod arni, Jack. Dim enw i fod? O, dyna wirion. Gwirion ar y 10. Gwirion ar y 9, Jack. O'n i'n gwybod fysa ti'n cytuno. O, dydw i ddim yn dall. O, dydy ddim yn ben blwydd arna i nacdi. Na, Jack. A dydy ddim yn ddolig. Na, Jack. A tydw i ddim yn sâl. Na, gwyt, Jack. Wyt ti eisiau fi esbonio? Ia, please, Sali Mali. Mae'n ddydd Santes Dwynwen heddi, Jack. O, wel ai. O, dydd be, ddudis di? Dydd Santes Dwynwen, Jack. A nutty stori ramantus. Roedd Dwynwen yn byw yng Nghymru amser maith maith yn ôl. Roedd hi'n ferch i frenin pwysig iawn ac yn enwog drwy'r wlad i gyd am ei bod hi mor hardd. Un noson, roedd y brenin wedi trefnu parti'n arbennig ar ei chyfer hi. Ac o, roedd Dwynwen yn edrych yn hardd yn ei ffrog gwen a'i chlogyn sidan coch. Ac yn y parti, fe syrthiodd Dwynwen mewn cariad a'r tywysog Maelon, a fe syrthiodd e mewn cariad â hi. A dyna pam mae'n ddiwrnod y cariadon heddi, Jack. Pryd mae cariadon yn anfod cyfarchion at ei gilydd. Cyfarchion? Wel ie, pethau fel cardiau neu flodau hyd yn oed. A mae rhywun wedi anfon cyfarchion ata ti. Ata i? O, ata i! Ie, Jack, ata ti. Ond pwy sydd wedi hanfon nhw ata i, Sali Mali? Dwi'm yn gwybod. Dyna'r gyfrinach. Gwrach? Y gyfrinach, Jack. O, pa gyfrinach? Does neb yn gwybod. Mae rhaid i ti ddyfalu pwy anfonodd y garden. Hei, Jack, ga i wybod rhywbeth cyfrinachol. Dwi am gael gwybod rhywbeth pwysig iawn. Oes gen ti rhywun special yn dy galon sy'n llenwi'th fyd bob bore nos a phnawn? Oes gen ti gariad, Jack? O nac oes wir, Sal. Mae gen ti gariad, Jack? O nac oes wir. Pwy yw dy gariad, Jack? O neb yn wir, Sal. Gan bwy mae'r cerdyn? O, dim clem, dim cliw. Mae rhaid fod 'da ti syniad yn dy ben, Jack. Pwy fydde'n anfon cerdyn ata ti? Wi'n addo cadw'r cyfan dan fy het, Jack? Nawr weda i wrth neb, jyst gwetha i. Please, os gen ti gariad, Jack? O nac oes wir, Sal. Mae gen ti gariad, Jack. O nac oes wir. Pwy yw dy gariad, Jack? O neb yn wir, Sal. Gan bwy mae'r cerdyn? Dim clem, dim cliw. Os gen ti gariad, Jack? Nac oes wir, Sal. Mae gen ti gariad, Jack? O, nac oes wir. Pwy yw dy gariad, Jack? O, neb yn wir, Sal. Gan bwy mae'r cerdyn? Dim clem, dim cliw. Gan bwy mae'r cerdyn? Dim clem, dim cliw. O, dydw i ddim callach. Jack druan. O, mi rydw i'n gwybod yn iawn pwy anfonodd y garden. Roedd rhywun yma'n ffws i gyd pnawn ddoe. Helo, Siani Flewog. Shh. Diolch byth. Tydi o ddim yma. Pwy sydd ddim yma, Siani Flewog? O, wel, y fo, wrth gwrs. O, Jack, wyt ti'n ei feddwl? Naci, naci. O, ga i eistedd am funud, please, Sali Mali? Iawn. Paned o de, Siani Flewog? O, na, dim diolch, Sali Mali. O, dyna welliant. Rhywun yn cael y pen-blwydd, Siani Flewog? Na, na. Dwi'n gwybod carden Santes Dwynwen yw honna. I yrru fo ar ran ffrind ydw i. O, ie, ie, Siani Flewog. O'n i yrru e at bwy sgwn i. Y pri bach tew. O, naci. Jackie Soch. O, na, na. Dwi'n gwybod te. Jack y Jwc. Dwi ti ddim yn ei nabod o Sali Mali. Mae rhaid i mi fynd. Dwi ar frys i ddal y post. Diolch yn fawr, Sali Mali. Popeth yn iawn, Siani Flewog. Dyna be oedd hi'n ei wneud. Hwy am fynd i'r cefen am funud, Jack. Fyddi di'n iawn fyna? Wel, yn wir. Cardyn Santes Dwynwen i mi. O, pwy sa'n meddwl? O, mop ti sy 'na. Pwy wyt ti ddisgwyl? Dy gariad o falle? Sut gwyddost ti fod genna i gariad? Ha ha! Wyt ti'n cyfadde fod gen ti gariad, te Jack? Mop golchi llestri, bydd ddistaw neu fydd Sali Mali'n siŵr o dy glwad di. Oes syniad gen ti pwy anfonodd y cerdyn, te Jack? Nag oes. O! Dim syniad o gwbl? Na. Oes syniad gen ti, ta? Syniad? Syniad? Mae rhywbeth gwell gen i na syniad. Wi'n gwybod. Be? Ti'n gwybod pwy ddaru? Aha. O, pwy ta? Aha. Wi ddim yn mynd i weud. A dwi'n gwybod, a dwi ddim yn gweud chwaith. Gwe ti wrtho fe, Mop. O, na, dwi ddim yn mynd i weud. Ond wyt ti wedi gweud tho i, a sosban fach. Mae ond yn deg i ti weud 'tho Jack hefyd. Wel, yndi. O, dwed wrtha i, Mop. O, na! O, please, Na. Mop. Deud wrtha i, neu... Neu beth? Wel, neu mi. Neu mi beth? Neu mi. Ie. Neu mi. Ie. Neu mi. Ie. Neu mi dolla i ddŵr dros y gwallt bler na sy gen ti. Ho! Feiddia ti ddim. A dwi'n gwallt i ddim yn fler. A feiddia ti ddim beth bynnag. O, naw, naw ni. Na! O! Dyma ti. O, na, na, na! O, O, Jack y jwc. Ro'n i'n gwybod, ro'n i'n gwybod. O. O, dyma'r tro cynta erioed i mi gael rosynna, fy ffefrynnau, rosynau coch. Be dwi'n mynd i wneud, Sali Mali? Dwi'm yn gwybod, Jack. A pryd o fwyd, Jack? O, wel, dyma beth yw diwrnod i gofio. O, mae hyn mor ramantus. O, pwy fasa'n meddwl? Edrych be ges i, Sali Mali. Neis iawn, Siani Flewog. A ni eistedd ia, Jack? O, da iawn. Mi ges di ngherdyn i felly. Cerdyn? Pa gerdyn? O, Jack, y cerdyn yma wrth gwrs.